Rero tumaze kugera mu gisagara ca Mwanza, twarashoboye gutembera mu bibanza vyiza. Aha tugiye ni kuri beach yitwa Tunza, beach nziza gose. Hariho na arena y'i Mwanza, iyo mubona iyo ni arena. Ni ikibanza ciza gose kiri kuri Lake Victoria, hari beach nziza cane, bakaba bahita beach yitwa Tunza, mengo nuko. Aha turi kuri beach, niho mfata aga selfie nyene, mfata agasoda. Urabona ko amahoro nasanze ari kama kawaida, nubwo gusa mu minsi yaheze hari habaye ibintu bitari vyiza, kuko barashoboye guturira amazu amwamwe n'amasitasiyo amwamwe, cane cane y'abantu bari ku cama batwara, bari mu mugambi wo ku butegetsi cane cane. Ariko rero vyaraheze, ubuzima bwarasubiye kumera neza. Twari twaje gufata akayaga ko kuri Victoria, kuri iyo beach. Gusa haba haryoshe cane ku mugoroba, bariko barahavugiriza umuziki, baharyoshe. Rero nari mvuye hejuru, manutse ndahavuye kubera ko ngira nje ku yindi beach nziza gose, irutiye nini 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 cane, ku buryo abantu bose b'i Mwanza ariyo bashira imbere cane. Iyindi yitwa Malaika, niho tugira tuje n'uwo mugenzi wanje. Turinjiye mu modoka rero, turasohotse, turagiye. Iyo niyo arena y'i Mwanza. Ngira hari abantu babonye ifoto nifotoje kuri iyo nzu, ndabaza ati: "Aha ni he?" Benshi ntibamenye iyo arena, nasanze benshi batayizi, ntibashoboye kuyimenya. Haba kandi hajya imbere mubona muri kirya kigo imbere muri birya vyatsi, ni ahantu nabonye bakorera amameri, ajya amameri apakira ibintu vy'imiduga. Abantu bamaze kuja hariya mukabona ingene hari amato apakira abantu benshi amajana. Urabona hariya vyato hariya bigashobora gupakira imiduga, amakamyo manini n'ibiki, babikorera ngaho aho indani. Ngibiriya indani, ibyo ni bya vyato bipakira abantu, bipakira imiduga nyine, birayobeye. Biriya bikorerwa aho hantu, bikorerwa muri Tanzania nyine, iruhande nyine ya Victoria. Rero twaciye tubandanya. Iri ni barabara riri hafi yo ku mazi, hafi ya Victoria. Tugiye hirya gatoya aho bita kuri Malaika. Ubona ko ari ahantu hari ikibanza ciza, amahoteli meza. Iyi n'inzu itarahera, nayo izoba ari hoteli. Rero ajya amahoteli mubona imbere ni appartement, ama appartement ya Malaika nyene, iyo hoteli nziza. Donc haruguru ni appartement, ahantu haba harara abantu, ariko hepfo naho ni ku mazi, ama jardin meza, naho nyene hariya n'ayandi mazu araramwo abantu. Ni ibintu nyene vyiza gose, ni ikibanza ciza kinini cane gose, kinini cane gose, gusa kizimvye, kuko numvise kuharara, icumba ca nyuma ni 400,000 y'amashiringi. Ayo nayo ni karibu 200 dolari, kuko muri Tanzania ubu 100 dolari ni 239. Urumva yuko 200 dolari ari 470 komze, ngira ngo 478. Urumva rero uraye kuri ayo 400 dolari, 400 shilingi, urumva ko aba ari hafi amadolari 200 ku munsi umwe. Ni ngaha rero kuri no beach ya Malaika. Ikibanza ciza gose, ndakibatembereza, ndazi muragikunda. Abantu bafise akanoti, urashobora gusimbirayo nka weekend, ukaza kuharuhukira n'umuryango wawe canke umu chéri wawe canke n'umuhabara wawe. Ndazi ko aribo bakunda gukundwa gose ufise inoti zawe. Kuko ugiye Mwanza uhagenda umunsi umwe, ni ibirometero 600 uvuye ngaho i Bujumbura, 610 kugera nko kuri iyi beach, n'615 canke 620. Urumva ko ari ibirometero bike, uvuye ngaha mu gitondo uragerayo ku mugoroba. Uragerayo ku mugoroba. Rero hakaba hari abantu bakoreye mariage b'Abahinde, bari bafashe hoteli yose yose yose, bakora mariage izimvye cane, yahuriyemwo abantu b'Abahinde nyene bavuye mu mihinga itandukanye za Dar es Salaam, b'i Mwanza, bavuye mu Buhinde, eka nyene batandukanye. Ubona ko rwari urubanza ruzimvye, ruzimvye gose, urubanza ruzimvye gose kabisa. Urubanza ruzimvye gose. Je rero nashoboye gutembera gatoya, ndavuga ati nubwo hazimvye sinobona ntanywereye n'agafanta, ndicara ku muyaga ngaho gatoya ku mazi, ndafatira agafanta, ndihera amaso ibyiza byo kuri no beach, hama nca ndibandaniriza, kuko kuharara vyo sinobishobora kabisa. Sinobishobora, nta 400 y'amashiringi noraramo ku munsi umwe, kuko urumva n'amahera arenga 1,000,000, n'amahera arenga 1,000,000. Aha rero nari nicaye ngaha iruhande y'ikiyaga, ndiko ndafata agasoda. Ndiko ndafata agasoda nyene, ndaba ivyo hirya no hino, ndaba ivyo hirya no hino. Urabona ko ni ahantu heza, ni ahantu heza, tuvugisha ukuri, ni ahantu heza ho gusohokera nyene. Urabona ko nabo nyene bagerageza bagakingira ikiyaga, ibintu vy'amabuye n'ibiki, kugira ngo ntihagere igihe ngo amazi abatere, ntihagire igihe ngo amazi abatere, baragerageza bagakingira n'amabuye. Burya abantu bagira beach canke bubaka ahantu iruhande y'ikiyaga, bisaba kuba ufise amahera menshi, bisaba kuba ufise amahera menshi, ni ibintu bizimvye. Haba iki kibanza ni kinini ku buryo gishobora kuba kiri mu mahegitari, ni amahegitari kabisa, ni ikibanza kinini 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 cane gose, kinini cane gose. Aho nari mvuye hamwe nari nicaye, ngiye gutembera mu kajaride, ngiye gutembera mu kajaride kugira amavure mbandanye. Ngira tutabishanye, murabona ko ari ahantu heza. Ni bimwe baca umugani ngo abari n'inkwi barya ibihiye. Gusa nyene uwo mugani wari abantu ba ruguru, nibaza ati abari n'amahera barya vyiza canke bakanasohokera heza, abari n'akanoti baryama heza, bakarya vyiza, bakaja hose aho bashaka. Abari n'inkwi bobo no guteka nyene, no guteka. Umugani ngira bawuciye baba ruguru, yari umuntu aba ruguru, ngira niwe yawuciye nyene, avuga ko abari n'inkwi barya ibihiye. Usanga wewe yari yagiye guhiga inkwi akazibura. Urazi ko ushobora kuba uba ruguru nk'imvura yaguye, ugahiga inkwi ukabura, ukaba worara ubusa kandi wari ufise ivyo guteka. Umuntu rero afise inkwi agaca we wateka akarara ariye. Ubwo wewe wabuze inkwi, wagiye kurondera inkwi ukabura, ugasanga uragize uraburaye. Rero kuri no beach aha indani handitse ngo Elewa Elevate. Misanzwe aha niyo club, niho batamba. Iyo uje ukeneye nko kuja muri beach, nako muri boîte indani, aha indani niho hari boîte. Yari ku mugoroba, ngaho indani haba hariho boîte kabisa nziza gose, abantu bashobora kuja gutambira ngaho. Ushaka kujayo ugatambuka akanyukura hari indani. Rero nkuko navuze ko hegeranye no beach ya Marayika, yegeranye na yayindi twari turiko ubwa mbere, ariko yoyo iri hariya hirya. Donc uravye hirya gose, hirya nihiri. Turaheje kuhatembera, turaje dusohoke. Ko turasohoka tuva muri beach Marayika, beach ya Marayika. Turasohotse indani, tuje kubandanya dutembera ahandi. Niyemeje gutembera kugira ngo ndabereke ko amahoro yagarutse muri Tanzania, nubwo habayemwo akantu gatoya katagenze neza, ariko ko ubuzima bwasubiye kumera neza. Je vraiment nasanze ubuzima bwasubiye kumera neza nkuko bwahora. Aha rero tumaze gusohoka, dufashe ibarabara, turabandanije, tugiye guca iruhande ya aéroport y'i Mwanza, ikibuga c'indege c'i Mwanza nico tugiye gucako tubandanya. Imbere gato aha ni mu makaritsiye, ahantu nyene haba abantu b'abasirimu, b'ababosi. Nk'uko muhabona, urabona ko ari ahantu hubatse neza, haba abantu nyene bakegeranije akanoti, kandi begeranye na ya beach, bakongera bakegerana na aéroport international de Mwanza. Iri ngaho imbere gato cane, mu kanya ndayibereka muri kiriya kiyaya c'imbere. Muri kiriya kiyaya c'imbere n'ikibuga c'indege kiri, n'ikibuga c'indege kiri kabisa. Nuko aha nyene dukase tugiye ku kibuga c'indege. Ikibuga c'indege kikujwe n'amabarabara atandukanye, ushobora guca ngaha canke ugaca ahandi tutaciye, muga iri ni barabara ryo kuri aéroport international de Mwanza. Ikibuga c'indege kiri hariya hari imbere, mubona ziriya nzu harya n'ikibuga c'indege. Ngiryo ibarabara ngaha imbere rikata rijayo, ngiririye. Ntitwiriwe turaje kubera ntitugiye gufata indege twebwe, twebwe turabandanya imbere. Hari iyindi beach tugiye ko imbere, urenganye hari ikibuga c'indege, hari ahandi hantu ho kuryoherwa tugiye. Niyo mpamvu twebwe tugiye mu kibuga c'indege. Rero tumaze kuva hariya handi twari tugiye, baciye tugaruka duca nyene iruhande y'ikibuga c'indege. Aya mazu ari iruhande y'ikibuga c'indege. Hama turaharenga, turaza twinjira mu muji hagati i Mwanza. Aha ni mu muji hagati mu gisagara, centre ville. Ni centre ville. Murabona ko ubuzima ari nk'ubusanzwe, ubuzima ni nk'ubusanzwe, ariko ndabamenyeshe ko haheze iminsi 3, 4 ata muntu ava mu nzu uretse aba andamanaje. Ngo bavuga ngo maandamano ni ukwigaragambya, hanyuma abigaragambya bitaba aba andamanaje. Yabigaragambye. Kandi barabikoze rwose rwose. Naracana ndabona baturiye amasitasiyo, ari amasitasiyo y'umuntu bita ngo ni umwana wa Kikwete. Bana barayaturiye kabisa, barayaturira. Kikwete ngo niwe ngo amuhanura, ngo Suluhu niwe muhanuzi wiwe, ibyo akora byose bavyagiriza ngo Kikwete. Rero amasitasiyo yiwe barayaturiye kabisa, barayaturiye cane. Twarabandanije rero dutembera umuji wa Mwanza. Aha so catembera umuji wa Mwanza n'izindi beach ngiyeko, ngiye kubereka. Ni hoteli itaruzura, inzu nini gose iriko irubakwa i Mwanza, mugabo ntirahera, iracubakwa. Gusa urabona ko izoba ari hoteli novuga y'inyenyeri. Mu Rwanda niho bakunda kuvuga ngo y'inyenyeri 5, niba ari inyenyeri ya kangahe, ibintu mwene ivyo. Ndabona izoba ari hoteli y'inyenyeri nyene, inyenyeri zivumye. Okay, aha rero ni kuri beach, kandi ni ahantu iruhande y'amazi. Iruhande y'amazi imbere gato hariho amato ajabukana abantu canke abatembereza mu kiyaga Victoria, canke abaje kurangura ibintu muri centre ville, kubera aha ku kiyaga hegeranye no muri ville. Ko ville aho haruguru gato urayibona aho iri, ni hafi yaho, ni hafi yaho. Aha nyine turacari muri ville, muri ville hagati i Mwanza. Tugiye ngiye ahantu hari isoko rinini cane, ahantu ngiye guhiga udufaranga. Aha ninjiye ni ahantu hari isoko rinini cane, ico kizu cose ni isoko, ni ikigo kinini kirimwo isoko, ama alimentation, ama supermarket, amabanke, amabusheri, ibiki, ibintu vyinshi, amabare, amaresitora, amaje d'enfant, ibintu bitandukanye byose biri muri iki kigo. Biri muri iki kigo. Ni ahantu hanini cane pe. Hanini cane. Nkuko mubibona, urabona ko ari ahantu hanini cane kandi heza. Indani urabona ko ari ahantu hanini gose hashajije, hari buri kintu cose, hari ama supermarket, ibiki, amabanki, ibintu bitandukanye. Nta kintu na kimwe ngira kitari muri ino soko. Ni kimwe bita mall. Numvise bashaka kuvyubaka ino bavuga ngo citwa ngo mall, mall. Mall. Twavuyeyo rero, aha turasohotse duciye inyuma, kuko aho twinjiriye siho duca mu gusohoka. Duzunguruke iki kizu nyene, imbere hose kirabandanya, hari ahandi hantu hari ibindi bintu vyinshi nyene muri iki kigo, kuko n'ahantu hanini cane, ni ikigo kinini cane gose, ni ikigo kinini cane gose kabisa, sinababesha. Aha ni ku rundi ruhande rero dushitsemo, nta urusi rwa ruhande rwa mbere twinjiriyeko, n'urundi ruhande rwo gusohokeramo. Urabona ko indani hariyo ibindi bintu biba hakorerwa, hari ububare, parking nini yagutse, nini yagutse, parking nini yagutse cane. Aho hari akabari keza bita Empire, boîte, ibiki, hamwe murankunda guteramira nako umuntu umwe kitwa Empire, ariko ako nawe arankunda guteramiramo kari Nyegezi, baragaturiye nako nyene, ko n'umuntu yigeze kuba mengo ni maire de la ville, baramwanka bamuturiye akabare, ako nawe aranshikiramo, ariko akako ngaha ntibakegereye. Ahagiye urabona irya kintu gihari kizunguruka, iya ni je d'enfant, je y'abantu y'Iburaya, bikunda kuba Iburaya cane, akantu usanga abantu bicaye ko bakazunguruka ukuntu nyene. Ndazi ngaha ntako dufise ngaha i Burundi. No mu Rwanda numvise ubu niho bagira babuzane buvuba mwene ubwo buntu, nabo ntabwo bari bafise. Nuko rero tugira dusohoke rero, tuve muri kino kigo, tubandanye dutembera mu gisagara turi mu kaburimbi, hanze ya hano, hanze ya kino hanze ya rino soko bita, bakunda kwita mall, niba ari mall. Aha turi hanze yaryo, kuko urayibona ya soko. Mu bisanzwe aha turi mu kaburimbi, ariko ya soko ngiriya iburyo indani, ico kigo cose ni ca kibindi tuvuyemo, rya soko tuvuyemo indani, naho muri rya soko tuvuyemo. Rero musa twazungurutse hamwe twinjirira, hari imbere na kuko ni ahantu hanini cane, ni ahantu hanini cane. Yego, tuhageze ville kandi, ville hagati nyene haba hari, navuga, abantu benshi, akavuyo, kubera n'ahantu Abatanzania barakora cane, barakora cane gose. Usanga kw'isoko abantu ari benshi, mw'ibarabara baranda ibintu ahantu hose. Ubwo sinzi n'igituma bigaragambya kabisa, kubera hari umwidegemvyo je ntarabona kabisa. Kw'isoko barabubaka isoko ryiza riteye imbere, ariko badandariza hanze yaryo. Isoko riruzuye abantu, no mw'ibarabara haruzuye abantu, n'ahantu ucisha imodoka ntaho uronka, kandi barabaretse, nta no kubarya n'ugwara, ntibanabagora. Ariko ntikibuza ko babona ngo si sawa. Sinzi impamvu, ariko mu by'ukuri ugiye Tanzania urabona ko biba birenze. Urabona wewe ukeneye gukora, ushira ikintu ahantu hose ushaka hose, kw'ibarabara bari abantu, mw'itaka abantu barakora, bakadandaza, ukora ibyo ushaka wewe, nta muntu umwe akubuza, nta muntu n'umwe. Urabona aha ni kw'isoko. Iri ni isoko bita Magufuli yabubakiye, isoko kinini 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 cyane, aho mwari inyuma yaryo usanga huzuye, utoronka naho uca, utoronka naho ucisha imodoka, badandariza no mw'ibarabara, kandi nta muntu umwe abakorako, nta muntu umwe abakorako, barabareka bagakora kweri. Nkuko kandi muba mubibona. Rero twavuyeyo imwanza, turitahiye. Ahageze kuri ca kiraro gica hejuru y'amazi ibirometero 3.5, aha niho nshinjira kw'ibarabara, niho nshinjira kw'ibarabara. Mu bisanzwe ivy'imwanza nabivuyemo, ndatashe, ndagarutse, nciye kuri ca autoroute kinini gica hejuru y'amazi. Ni ku mugoroba, isaha ni 10, isaha 10 mengo zirengako, niho nahaciye ngarutse ku mugoroba, kikwereka ko amahoro yagarutse, kubera ko mvuye yo saa 10, saa 11, nza kugera aho ndara mu saa 7. Saa 7 niho ngera ino ikabanga, nza mw'ijoro, kuko biba vyantwaye umwanya ivyo mba nagiyemo. Hariho turinjiye muri Victoria, turinjiye muri Victoria ku mazi hejuru hejuru. Ni ahantu heza rwose, baciye mw'ijoro ho haba hafise ubwiza buhebuje, ubwiza bwinshi cane rwose, ubwiza buhebuje. Yego, nuko tubandanye. Mvuye kuri iki kiraro, ni nk'aho urugendo rwanje nakoze muri Tanzania ruzosa n'uruheze, kuko mu kanya buzoba bwije, ni ku mugoroba, mu kanya buzoba bwije, nshimwa mbandanye safari, nze kugera aho ngiye mu masaa saa 7 z'ijoro, kuko n'urugendo rw'amasaha 8 canke 9 uvuye aho hantu kw'ico, uvuye ahantu i Mwanza kugera i Kabanga, ni urugendo rw'amasaha 8, 9 gutyo, bivana n'ukuntu wagiye mw'ibarabara. Imodoka yabaye yakugendekeye neza, ata bibazo iguteje kabisa, amasaha 8 uba ushitse. Iyuja ikiraro rero nsa n'ugira giheze. Ni ikiraro ushobora kugenda nk'iminota ingahe, 3 canke sinzi, sindayipima neza. Kandi uriko uranyaruka. Nakivuyemwo, aha ngeze ni hakurya rero y'ikiraro. Irya nzu mubona, irya nzu ni y'umumama, niyo ya madamu, donc madamu wa Magufuri avuka aho, avuka kuri zirya nzu. Umupfasoni wa nyakwigendera Magufuri avuka kuri zirya nzu. Aho tuba twinjiye tujabutse tujya ahantu bita Sengerema. Ni mu karere ka Sengerema, imbere gato yazo hari umuji witwa Sengerema. Naho bisanzwe kubera mu kanya buzaba bugorovye. Urugendo rwanje nuku narusozereye, mu kanya nzoba, mu kanya buraba bwije. Murakoze, mugire ibihe vyiza.